Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, nawq-eu dawq-aq, nawr pyeuf-eu ghaq mae laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Lurkaf deuvma 6 deuvzaq 45 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Tsawrhaq yawmuiq deuq-aq, aqyawf-euq nuima-euq lafkhoer myawqganq yawmuiq shardawv taq-euq garnae, yawmuiq jeq yurdov lef-eu mae. Tsawrhaq yawdoer deuq-aq, aqyawf-euq nuima-euq lafkhoer myawqganq yawdoer shardawv taq-euq garnae, yawdoer jeq ngaeqdov laf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, nuima-euq lafkhoer khardawv byan taq-euq jeq khaqmae-anr ngaeqdov laf-eu mae laer aertaq-euq mae. Nawr siqnya ma laq? Nawq-eu daefzir lafkhoer muiqdui dui-eu jeq khoer-aq, nawq-eu dawq mae. Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-euq lafshawq khoer-aq, aqdui dawq ngaeq-eu pawmae. Aqjeq mirnae nga laer aernar-aq, nawq-eu dawq-aq, nawr pyeuf-eu ghaq mae. Nawq-eu dawq-aq, nawr pyeuf mae. Nawr ngaeqluf-eu dawq khoer-aq, nawr pyeufluf-eu jeq mae. Nawr-aq, nawq nae ngaeq-euq dawq-anr nae maqbeugar-a. Nawq-eu saflar zawr-aer muiq nar-aq, nawq-eu dawq khawf zawr-aer muiq-eu mae. Maqtaeq deuvma 12 deuvzaq 33-anr nae 35 lafkhoer aer-eu, arbawr yawmuiq nar-aq, arsiq khawf yawmuiq mae laer nawmaf siqnya-awr, arbawr maqmuiq nar-aq, arsiq khawf maqmuiq-a laer siqnya-eu mae. Arsiq-anr haw nar-aq, arbawr-anr siqnya taef-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, nuima-euq lafkhoer khardawv byan taq-euq jeq khaqmae-anr nae ngaeqdov laf taef-a. Tsawrhaq yawmuiq deuq-aq, aqyawf-euq nuima lafkhoer myawqganq yawmuiq shardawv taq-euq garnae, yawmuiq jeq yurdov laf-awr, tsawrhaq yawdoer deuq-aq, aqyawf-euq nuima lafkhoer myawqganq yawdoer shardawv taq-euq garnae, yawdoer jeq yurdov laf-eu mae laer aertaq-euq mae. Yeqsur nae aer-euq dawq-anr yawmuiq-aer haw-awq. Nawmaf nae ngaeqdov lef-euq dawq khoer, nuima saflar lafkhoer nae dovle-eu mae laer aer-eu mae. Nar-aq saflar-aq, nawr aqdir pyeuf-eu ghaq mae. Dawqdaq deuvma 23 deuvzaq 7-anr aer-eu, aqjeq mirnae aernar-aq, tsawrhaqzaq-aq, yawqha-euq nuima-euq lafkhoer noeq-eu lof-aer pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Aermawf-eu nar-aq, nawr-aq, nawq-eu nuinoeq hawr-eu nawq nae ngaeq-euq dawq-anr nae maqbeugar-a. Nymq-mr nawq-eu daefzir-aq, nawq nae dzeurlaf ngae, bala ghawqmya siq ghawqmya khof ghae ngae ngaeqlaf-euq arbar pyeufmae. Khoernar-aq, nawq-eu daefzir maeqhu paw jav-eu arnan-aq, nawq-eu khaqmae nae yabae-eu mae. Dawq-aq, aryaer huiqdui dui-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf-anr dawq ngaeq-eu lafshawq bifnaeq laf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf nawq-eu guiqlanq yawdzanr ngamaf-eu dawq pawnae byahaw naeq-eu ma. Ngamaf-eu dawq-aq, nawq-eu mirkhanq-anr nae oe-euq zaqsiq tsawrganr byan-eu ma. Ngamaf muiq-eu jeq, shawr-eu jeq, hawr-eu tsaq-awr dawr-eu jeq ngaeq-eu ma. Ngamaf-eu dawq-aq, Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq bimawr lar-eu mae. Miqyaer-euq daef-eu jeq hawr-eu yawshaef khanqsaer bimawr lar-eu mae. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, nawq-eu dawq-aq, nawr pyeuf-eu ghaq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq-aq, yawqha-euq nuima lafkhoer dawvanr taq-awr nae byanluf-eu jeq ngaeqdov lef-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq yawdoer deuq-aq, yawqha-euq nuima lafkhoer myawqganq dawvbyan taq-euq jeq khoer ngaeqdov lef-eu jeq pyeufmae. Aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq yawmuiq deuq-aq, yawqha-euq nuima lafkhoer anr-eu myawqganq yawmuiq jeq khoer dawvbyan taq-euq gar nae ngaeqdov lef-eu jeq pyeufmae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae iqnan nawq-eu nuima lafkhoer, nawq-eu daefzir lafkhoer dawvbyan taq-euq khoer aqgeu jeq le? Miqyaer-euq yaerdawq ma laq? Tov nar-aq, nawq-eu daefzir lafkhoer Miqyaer-euq yaerdawq lof-aer noeq-awr, Miqyaer-euq yaerdawq lof-aer ngaeqdov lef-eu uqtaf, Miqyaer-euq yaerdawq lof-aer daefnya-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq Miqyaer nuima tsaq-awr, heu-aq Miqyaer nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer tiqbyan tiqlof bidawv anr taq mawf-eu jeq pyeufmae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer-euq yaerdawq-aq, nawq-eu ngaq-eu daefzir-anr bi parlar-eu jeq pyeufmae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf khoertav nuishar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.